face in your face. Tama naman yung aslong kay bawi ra sa kuam bagoong ang butang ng sukar pero yung kaya siya wala po doon nabasag tubig men. La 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 la
Grande na
sumusunod sa lab. Kaya pa natin mo dah. Oo, sige sa'yo, sige sa'yo. Don't give up. Tinandun ako sa kaya lab. Kaya radyo natin mo dah. You can do this. Sugawas, lain na kaya kung pala. So, huwag ka muna pa mag-inari. Mabalik ako. Tayo na lang dalawa.